Moj dan, 9. decembar, je krenuo ovako. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Živeo i srećan nam bio. Živeo, bravo! Jedno malo iznenađenje za početak dana. Da? Izvali. Sličice, može? Srećan rođendan, Čić! Nući. To je moj Nući. Ajde da vidimo što si dobio. To si glavno si uzeo. Možeš, ako ti se to zapravo uhvatio. Ej, pročitaj, okreni. Imam jedno greb iznenađenje za tebe. Izgrebi ovde. Najboljem košarkašu NBA 23 uključi PlayStation. Uključi. Ajde da vidimo. Nija, pa ti... Što si dobio? Košarka NBA 23. Idemo dalje, ajde malo za mezi skakicama, dalje. Da vidimo šta imaš dalje. Nešto si poželeo? Jel si poželeo nešto šta bi volao? Šta si rekao? Da bi volao sve devojčice da se zaljubu u tebe, jel da? Šta je to? Što si tako? Lanac koji sam uvijek žela da se... Ne tako, čekaj. A zašto će ti lanac, molim te? Da se sve devojčice zaljubu u mene. Ajde, ajde. Kad je pitam ne može da odbije. Eto, dalje. Ovo je trebalo. To ti je trebalo, to je mama kupila onako. Dobro, sitničica. Dalje. Imaš još nešto? Kapica, pamučna. Ajde. I to ti je kupila moja koleginica Lilja. A vidiš, to je dobar neki pribor. To su mozgalice one. Šta si dobio? Da pitam Mašu neka pitanja da ona... Mašu da pitaš, uključi vijuge, 1000 pitanja i odgovora. I ovo za školicu, ekstra. Što ti je dobro. A sada sledi igraonica. Drugari su polako pristizali. A onda smo krenuli na igre. Prvo smo se malo zagrejali na zip line-u. Prva igra. Podijelili smo se u dve grupe. Igrali su dečaci protiv devojčice. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time. Devojčice 1, dečaci 0. Live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the... Devojčice 1, dečaci 1. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life. Devojčice 1, dečaci 2. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame. Devojčice 1, dečaci 3. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game. Devojčice 1, dečaci 4. Live the grind, I could change, in my mind, pick a lane. Devojčice 2, dečaci 4. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have
have no shame. Devojčice 2, dečaci 5. With the grind, I could change. In my mind, pick a lane, commit and climb, the only way. Devojčice 3, dečaci 5. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life. I devojčice 4, dečaci 5. With the grind, I could change. In my mind, pick a lane, commit and climb, the only way. Devojčice 5, dečaci 5. Never break, always fight, never quit, do it right. Devojčice 6, dečaci 5. With the grind, I could change. In my mind, pick a lane, commit and climb, the only way. I devojčice 6, dečaci 6. Posle guste borbe rezultat je bio nerešen. Druga igra. Takođe igraju dečaci protiv devojčica. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame. Devojčice 1, dečaci 0. With the grind, I could change. In my mind, pick a lane, commit and climb, the only way. Devojčice 1, dečaci 1. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life. Devojčice 2, dečaci 1. With the grind, I could change. In my mind, pick a lane. Devojčice 2 i dečaci 2. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game. Devojčice 2, dečaci 3. With the grind, I could change. In my mind, pick a lane, commit and climb, the only way. Devojčice 3, dečaci 3. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game. Devojčice 4, dečaci 3. With the grind, I could change. In my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. Devojčice 4, dečaci 4. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame. Devojčice 5, dečaci 4. With the grind, I could change. In my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. Devojčice 6, dečaci 4. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame. I devojčice 7, a dečaci 4. I ubedljiva pobjeda devojčica. Posle igara došlo je vreme za klupu. A kada smo se najeli, malo smo pevali i igrali. Ja sam čak imao i svoj solo koncert na kome sam otpevao omiljenu pesmu od Nućija. Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I naravno torta. A sada malo atmosfere iz stana. Kako sam se proveo kada su mi došli drugari. Ja ću da radim. Jeli smo šarene špagete. A posle smo se igrali u sobi. Sada otvaramo poklone. Znaš li to? Ono za skijanje. Wow. Velim tu. Da. Ko ima to?
Volim to. Ti lomlja, ovo je računa. Ija, novogodišnji tanjirići. Jedan za Ija, ovo je za tebe, jel tako? Ovo je za tebe, ovo je za Mašu. Kupio nam je... Wow, da slažemo naš. Kupio nam je čokoladu od Orea. Kupio nam je još jednu čokoladu. Je Brooks. Džimka, još da lepo. Jako mi na kraju. Okreni, ja vidim kako ima. Nadam se da će ti se svidjeti moj poklon. Drago mi je da slaviš svoj rođendan od kuma Jakova i kume Nine za kuma Ukija. Bravo. I sad nam je kupio dve kesice. Ne sad. Evo, završili smo ovaj poklon. Sad ovako je bude... Opa! Adidas? To je lepo tu. Bravo. To od babe. To je babe. Ajde da vidimo. Šta ti dobio od babe? Adidas? Čekaj da vidimo lepo. Bravo. I ja primjerku. Donji gornji deo. Vidiš što je lepo. Bravo. Opa! Pa će mi je srčku. I ovo. Da je pozdrav kesico! Tako čas stara, dobiješ pozdrav. Opa! Fifa! Kako Fifa, bre? Vidimo od koga bi čovječ šta mi Ja mislim nek. Što ti lepa. Tvoj drug Lazar. I Lazar dobija pozdrav. Karte! Super, što ne znam ništa. Džemper! Nesrećan vam želi Teja. Ja, dobro. Koja Teja? Ali misli Teja, Teodora. Da, Teja. To je Teja. Opa! Šuko. Opa! Pare. Čekaj, stop. Želi drugarica Mijana sa batama. Ovo ću ja da znam. Sa Filipa. Ukiju od Dace druga Filipa.